Dam maw Zomi, ZNTV News tangkona program panin ong muak ing. ZNTV panin Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiangte tangkona ong nei ning. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng: Pa Lang Khan Zam, Peter Zam, tuikia in kimu kik nai lo. Lia Sum Man Cin, Cin Kang ong nusiat dahpihna. Sia Mang No Za Khan lungdampihna. Mopawi lungdampihna. Tedim sang innpi thak lam kipanpan ta. Tedim Nylon Kataya lampi kizo dekdek ta. Khuasung mite hanciamna tawh Zozang khua ah mawtaw lampi tung ta. ZCD party pan tangmi li Sengam va hawh. Tuimang khuasung Kataya lampi phah kipanpan ta. Kawlgam pan USA ah sangkah ding. A nga veina Zomi Pastor Talk kinei ding. Pu Thomas Awn Sian Mung Za Khan lungdampihna. US gam Zomite sung college le university sang manthak teng lungdampihna. Nu Cin Hau Mang Haupi ong nusiat dahpihna. US le Iran kiphinna khang semsem. US le China sung tawh kidona khauh pai sem. Nigeria galkap 17 si. 2020 US kitelpi a lut ding candidate mi 24 phah. Meitei thautawi mi 24te thong kum 2 kikhia ding cih teng tangkona ong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna ah a kisam banga zat theih dingin California Riverside khuapi a teng Sia Gin Sian Mung, Sia Mung Note innkuan in dollar 100. Tulsa khuapi a teng Pu Khup Gawhte innkuan in dollar 100. Tulsa khuapi a teng Pu SB Lang Khan Mung, SB Mungpi, former president, Zomi innkuan, Buffalo, New York te innkuan in dollar 150. Cih bangin tha pia in ma ong pangkhawm uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. Tulsa tualsung thuthang. Pa Lang Khan Zam, Peter Zam, tuikia in kimu kik nai lo. Zogam Khuabem khuami, Pidawta khua a teng Samtebeh Pa Kham Khan Dal le Nu Niang Theih Cingte tapa Pa Lang Khan Zam, Peter Zam, tuikia in tu dong kimu kik zo nai lo cih thu kiza hi. Hih thu tawh kisai Tulsa khuasung Samtebeh kipawlna Vice President a sem Pa Gin Sian Sum, Sumpi le Secretary a sem laitak le Peter Zam tawh kitanau khat le khuapih khat ahi Thang Zon Kim ten a genna ah a beisa May kha ni 10, 2019, Friday ni nitak lam nai 6 hunin Pa Peter Zam le a lawmpa Tang Khai Pu, Tulsa khuapi River Chase Apartment nunglam Riverside dunga om police station mai-a Arkansas gun gei-ah cimphawngin va pai uh a, gun gei-ah tawlkhat a om khit uh teh Arkansas gunpi a pektan zo kidem dingin a lawmta un thusuak ngah le kithukim uh ahih manin a nih un tui peh hong kipan pah uh hi. Tawlpi khat a peh khit uh ciangin Tang Khai Pu in tui hatsa ahih manin a lawmpa kiangah kilehkik ding genpih himah leh Peter Zam in mang loin peksuak a, Tang Khai Pu ahih leh kilehkik in cidamin tui nawl hong tungkik zo ci hi. A puansilh in a lawmpa a galet hangin mu nawn lo in a sapsap hangin dawng nawn lo hi. A cih nading thei loin amah guak in gun dungah tawlpi khat a zon khit ciangin mu tuan lo ahih manin apartment ah ciah kik a, a lungnuam thei lo ahih manin a lawmte Mangpau siam deuh khat zawnin Riverside dunga om police station ah report pia dingin va pai uh hi. Police station a tun uh ciangin kongkhak na kihon lo ahih manin tawlkhat khit ciangin 911 sam uh a, palik pawlkhat tungin a thu omzia teng a gen khit uh teh a tui pehna mun ciang uh palikte tawh va enkhawm uh hi. Tua hunin khua mui ta ahih manin tua ni bangmah sem man nawn loin a zing ciang zingsang nai 10 hunin palikten lui dungteng va zong uh himah leh mu zo tuan lo uh hi. Tua nitak nitaklam nai 3 kim pawlin Tulsa khuasunga beh le phung a om thei teng le Pidawta khuapih tuipih a om thei tengin hanciam takin zonna va nei kik uh himah leh mu zo tuan lo uh a, tua huna kipan Arkansas gun pen kiamlam manawh lo khang semsem ahih manin palikten tuitam paulapin kuamah in zongzom nawn lo dingin thu pia uh ahih manin tuni dong kihici om suak hi. Arkansas gunpi pen ong tung ding May 18 ni khawnga kipan ong kiam deuh ta dingin palikte lam pan thu kiza hi. Ahi zongin palikte lam pan mipite zon ding phal le phal loh pen kithei nai lo hi. Palik lam pan mipiten zon ding ong phal hunhun ah inntek lam pan a vaisai mawhpuak neite in a kisam bangin zaksakna le tangkona ong bawl ding uh a, tua hun ciangin Tulsa khuapi sunga om Zomi khangno a thahat a tangzang zaw deuh a mansa i om ding ZNTV tungtawnin i kitheisak hi. I sanggampa vai tawh kisai maban om lai khempeuh a manlanga a sianzawh nading Zomi a kuamah peuh in thungetna tawh mapang khawm ciat dingin i kihanthawn hi. Lia Sum Muan Cin Cingkang ong nusiat dahpihna. Zogam Mualbem khuami Nu Zam Sian Cing tanu Lia Sum Muan Cin Cingkang kum 41 in a beisa May 16, 2019 ni-in lusung lam damlohna tawh Tulsa khuapi panin mual ong liapsan cih thu i zak manin ZNTV min tawh dahpihna lianpi i puak hi. Ama luanghawm zong tuni May 17, 2019 ni-in FGA Tulsa pawlpite makaihna tawh vuina kinei khinta hi. Lia Cinkang ong nusiatna hangin a dah a kap a lungleng a khuangai khempeuh i biak Pasian in hehnepna ong piaksak nading ZNTV in thu kingen hi. Sia Mangno Za Khan lungdampihna. Thupuak Pu Thang Suan Gin, Tulsa. Zogam Mualnuam khuami Pa Ngo Thang le Ngosing khuami Nu Zuan Do Cingte tapa Sia Thang Sian Mang, Sia Mangno in a nasepna ORU ah Environmental Service and Event Service Manager panmun ah ong zakhangto ahih manin ZNTV in nakpitangin kilungdampih hi. Sia Mangno pen a beisa 2007 kumin ORU sangpi panin BSc major in Mass Media Communications, Public Relations and Advertising, minor in Business Administration tawh gualzawhna lukhu nelkai a ngah khin khat zong ahi hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Phaiza khuami Pa Cin Go Thang le Nu Cing Ngaih Dimte tapa Tulsa khuapi a teng Tang Khai Sian Lang, Benjamin Thang le India Manipur State Imphal khuapi a teng Pa Cin Za Kham le Nu Dim Khan Cingte tanu Lia Sofia Hau Lunte Pasian lamlahna, amau ki-itna le nu le pa deihsakna tawh a beisa May 11, 2019 ni-in Imphal khuapi sunga om CBA biakinn ah Reverend Pa Let in Pasian le mipite mai-ah siangtho kitenna nopcitakin neihsak khin cih thu i zak manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Zogam Thuthang. Tedim sanginnpi thak lam kipan panta. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Kawlgam State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi in Kawlgam bup sanginn thak lam nading mun 13 a teelte lakah Chin State zong satan khat a ngah dingin kihel a, sang thak deih Hakha, Falam, Mindat, Thantlang khuapite lak panin Tedim in hong ngah thei ahi hi. Tedim in i ngah theihna hang ahih leh Chin State Social Affairs Minister, ZCD MP Pu Pau Lun Min Thang hanciamna le a vaihawm siamna hangin a kingah thei ahih manin mipi kilungdam mahmah hi. Tedim sanginn thak a lam ding pen Kawlte Tura Lin Company hi a, muanhuai mahmah in kigen hi. 2018-19 sumkum Pyidaungsu budget fund tawh nasiatakin kilam dinga, sanginn a dungpi 168, a vaipi 184 zai-in RC taih dawl nih in kilam ding hi. Sanginn thak leitang mun zikna pen a beisa April ni 2, 2019 pan kipanin JCB tawh zikna kinei a, a beisa May ni 9, 2019 ni-in foundation apna Reverend Suan Khan Mung in lungkimhuai takin hong neihsak hi. Hih sanginn thak hoihtakin hong kilam zo khin hileh Chin State Township High School khempeuh lak panin a hoih pen dingin kilamen hi. Tedim Nailon Kataya lampi kizo dekta. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim khuapi sung Nailon Kataya lampi kiphah nading a phu masa pen ZCD State MP Pu Thang Khup hi a, a beisa August 25, 2016 ni-in a thumveina Chin State Hluttaw meeting ah khuasung lampi pi 24 a zai zaw in phahzawh nading thu sungin lai tawh Naypyidaw ah a om lampi zum Pyidaungsu Wungyi U Win Khaing kiang ngetna na nei ngei a, 2017-18 sumkum budget fund satan a kingah theih leh hong sepsak nung ci-in U Win Khaing in gen kik hi. Tedim khuanu khuapa kipawlna committee a makai khat in Tedim khuasung Nailon Kataya lampi a kiphahzawh nading a ngen pen Tedim lampi zum AE Assistant Engineering le Township Administrative Officer AD Pu Go Suan Khaite ngetna hanga a kingah hi ci-in gen hi. Tedim Nailon Kataya lampi pen 2018-19 sumkum Pyidaungsu budget fund kyat 10,580,080 tawh a beisa March 11, 2019 ni a kipan Tedim lampi zumten contract la in sem uh a, forest zum pan Myukmah nai taupi gei ciang a hampi phah zo khin uh hi. Tulaitak Myukmah nai taupi gei pan Nailon Kataya a sah zaw a hoih pen dingin kiphah beh a, Lawibual Lamzang Lamka khen ciang tung phei ta hi. Tedim tuangdung lampi tai nga lakah Nailon Kataya lampi tai nih bang kiphah zo pan suak hi. A beisa Kataya lampi golna 5.5 meter hi-in, tu-in Nailon Kataya a kiphah ciang a golna 7.31 meter cia-in kiphah zo suakin mipi kilungdam mahmah hi. Mailamah Tedim khuasung lampi Nailon Kataya a kiphah zawh nai lohna tengah kiphah zo dingin mipiten kumpite budget piakna lamen mahmah lai uh cih thu kizak beh hi. Khuasung mite hanciamna tawh Zozang khua ah mawtaw lampi tungta. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim khuapi huam Thangzang khuaveng Zozang khuasung mite in amau hanciamna tawh cycle lampi panin mawtaw lampi ah kekbeh zo ta cih thu kiza hi. Tedim khuapi huam sungah Zozang khua mun nih ah omin, a khatna Zozang khua pen Kalaymyo tawh kinai-a om Tanzang khuaveng Zozang hi a, a nihna Zozang pen Thangzang khuavenga om Zozang ahi hi. Tedim khuapi pan Thangzang khua ciang mawtaw lampi tung khin napi-in Thangzang le Zozang kikal tai li le a lang cycle bek kipai thei a, mawtaw pai thei nai lo hi. Zozang hausa lam thuneite pilna le veina in cin zo lo ahihna hangin kumpi lam pan huhna Zozang khua in a ngah zawh lohna hangin ei le ei hanciamna tawh cycle lampi pan mawtaw lampi ah kek ni ci-in Zozang khua pan a piang USA, Malaysia a teng le Kawlgam sunga omte hanciamna tawh a beisa May 13, 2019 ni a kipan mawtaw lampi ding JCB tawh zik kipan cih lungdamhuai thu kiza hi. Hih banga Zozang lampi zikzawh nading ma a pang a makai teng ahih leh khatna ah Kham Sian Khai USA, nihna ah Go Thawn Khai USA, thumna ah Kham Kap Thang Malaysia, lina ah Go Sian Khup Malaysia, ngana ah Thang Khan Mung Kawlgam, gukna ah Tuang Deih Lian Kawlgam, sagihna ah Thang Kip Suan Kawlgam, giatna ah Dal Khan Khup Kawlgam cih teng makaih siamna le Zozang tate khempeuh hanciamna tawh tai li le a lang a sau cycle lampi pan mawtaw lampi ah kikekbeh zo suak hi. Hih bangin khua le tui ah mawtaw lampi a tunzawh nading sum le pai hih theihna tek tawh ma a pangkhawm i sanggamte Zomi bup adinga a ettehhuai mahmah khat hi ci-in ZNTV in kiciamteh a zahtakna lianpi i pia hi. ZCD party pan tangmi li Sengam va hawh. Sengam a ruling party ahi Communist Party of China te sapna tawh ZCD tangmi palai mi lite ahi Pu SK Gin Khan Pau, Zomi Land Company Limited, Pu Me Mung, Pu Thawng, Hau Man Company Limited, Pu Zam Sian Lian, Tuithang Hausapa, cihteng a beisa May 12 ni pan 20 dong Yunnan le Beijing khuapite ah va hawh ding uh cih thu kiza hi. Sen kumpi in a sapna hang ahih leh Sen gam khuatate ah Sen kumpi in bangci banga sum lei sum zuakna lamah huh le lamsang cih le Sen kumpi le Kawlgam sum lei sum zuakna ah bang kongkhak kitawn cih thu teng va kikum ding uh hi. Tuni ciang Communist Party of China in ZCD party pan palaite thumvei a sapna uh hita a, a masa pen 2016 kumin Pu Bob Tuang, Pu Kam Lam Khup, Pu Zam Mung cihteng va pai ngei uh a, a nihveina ah Pu Pan Tuang, Pu Cin Lian Khai, Pu Khup San Thang cihteng va pai ngei khin uh hi. Hong sapna a bulpi pen ahih leh Chin State ah tualsuak party ZCD bek telcing ahihna hang hi-in minam party i neih a thupitna le i hamphatna khat zong hi pah hi. Chin State Zogam pen leitunga gamlian le a thahat a minthang i gamveng China le India te kikala om geography mun hoih mahmah khat ahihna tawh kizui-in hong kilunglut mahmah ahi hi. A thupi penah Zogam ah Zomiten a kilawm ciang thuneihna i ngah masak ding thupi mahmah hi. Tuimang khuasung Kataya lampi phah kipanpan ta. Thupuak Pu Thawn Tuang, T3. ZCD MP te vaihawm siamna tawh Zogam Tonzang Township Tuimang khua ah a beisa May 15, 2019 ni-in khuasung Kataya lampi bawl kipan ta a, tu laitak suangphah teng a sepsep laitak uh hi-in a sawt loin Kataya kisung pah ding cih thu kiza hi. Kawlgam pan USA ah sangkah ding. Thupuak Pu Zogam Khaino. Dalkhai khuami Pu Khai Do Thang tupa le Pa Thang Za Kai tapa uh pen Tang Thang Biak Mawn pen Kawlgam panin USA gamah sangkah dingin student visa hong ngah cih thu i zak manin ZNTV in kilungdampih mahmah hi. A sangkah nading mun ahih leh Washington State, Seattle khuapi a om Green River College hi-in a sin ding major pen architecture lam hi a, June 19, 2019 sang hon lapin paita ding cih thu kiza hi. Hih a sangkahna ah nek le dawn omna kihel nai lo, sangsap bekbek kum khatin dollar 30,000 bang bei ding ci uh hi. Pilna deihluatna hang tawh mimal ip sung sawk a Kawlgam pan pilna sina hong pai i sanggampa ettehhuai le zahtakna lianpi i pia hi. A nga veina Zomi Pastor Talk kinei ding. Thulak sawnna Zingsol Media. Ong tung ding May 18, 2019 ni ciangin Yangon khuapi sunga om Touch International biakinn ah a nga veina Zomi Pastor Talk ZPT thusinna thupi takin kinei ding cih thu kiza hi. Hih hun sungah Zomi khangthakte sunga background tuamtuam tawh pilna le siamna a nei khangthak mipil misiam pawlkhat kihelin thugenna ong nei ding uh hi. Tua teng ahih leh khatna Tang Thang Sian Thawn, a nihna Tang Dal Sian Bul, a thumna Lia Dim Hau Vung, a lina Tang Thang Sian Sawm Khup, Khuppi, a ngana Mr. Tyler D. Davids, aka Mang Thian Khual, cih tengin thulu tuamtuam tawh thulimci nono genna ong nei ding uh ahih manin Yangon khuapi sunga om Zomi a kuamah peuh a pai ciat dingin i kihanthawn hi. US gam Zomite sung thuthang. Pu Thomas Awn Sian Mung zakhan lungdampihna. US Federal Government ah nasem Pa Thomas Awn Sian Mung in US kumpi sungah thuneihna le zagol pen khat ahi Full Signatory Authority zakhanna letmatpi hong la thei ta ahih manin ZNTV pan lungdampih le ki-angtanpih mahmah hi. Pa Thomas Mung pen US kumpi Department of Commerce nuai-a United States Patent and Trademark Office ah a sepzawh kum 9 phata in nungkum June 2018 sungin Grade Level GS 14 Full Signature Authority Primary Examiner Senior Electrical Engineer zakhanna hong ngah thei in tu-in letmatpi pen special ceremony tawh hong la thei ahi hi. US kumpi sung za grade simna ah grade level GS 15 pen a sang pen hi a, amah pen GS 14 dong hong tung thei ahih manin Zomite ading angtanhuai mahmah a, ei Zomi sung pan US Federal Government US kumpi sung zalian a nei masa pen khat zong ahih manin Zomite i angtanpih mahmah hi. Tua banah Pu Thomas Awn Sian Mung in a beisa 2017 kumin zong US kumpi pan a kipia a sang pen pahtawina medal khat ahi Bronze Medal Award zong hong ngah ngei khin hi. Pu Thomas Mung pen ZNTV i consultant khat zong hi a, tu laitak a zi Nu Niang Khan Dim le ta thum tawh Jesup, MD, Washington DC area ah a ten laitak uh ahi hi. A neih lai maban khempeuh gualzawhna ong ngah toto in Zomite ong maitangsak semsem dingin i biak Pasian in ong siamsak nading ZNTV in thu kingetpih hi. US gam Zomite sung college le university sangman thak teng lungdampihna. Oklahoma State Tulsa Tech sangpi pan sangman thak Zomi teng. Khatna, Tang Zam Van Thang Suan, Collision and Refinishing. Nihna, Tang Mang Sian Muang, Sound Engineering. Thumna, Tang Thang Biak Khai, Automotive Service Technician. Lina, Tang Lian Teng Khai, Automotive Service Technician. Ngana, Tang Tham Lam Mang, Automotive Service Technician. Gukna, Tang Mung Sian Lian, Sound Engineering. Sagihna, Tang Kap Van Hon, Sound Engineering. Giatna, Tang Sut Sian Siam, Sound Engineering. Kuana, Tang Pau Sian Mung, Sound Engineering. 10na, Tang Cin Khan Zo Mang, Automotive Service Technician. 11na, Tang Thang Sian Muang, Advanced Pre-Engineering. 12na, Tang Tuang Sian Piang, Advanced Pre-Engineering. 13na, Tang Thawng Thawn Lian, Automotive Service Technician. 14na, Tang Zam Kim, Advanced Pre-Engineering. 15na, Lia Oi Sian Dim Suan, Health Science Technology. 16na, Lia Man Khat Lun, Pharmacy Technician. 17, Lia Mang Dim Lun, Pharmacy Technician. 18, Lia Vung It Nuam, Medical Assistant. 19, Lia Lun Sian Nuam, Dental Assistant. 20, Lia Cing Lian Niang, Nursing Option. 21, Lia Cing Sian Khawm, Nursing Option. 22, Lia Man Khawl Nuam, Certified Nursing Assistant. 23, Tulsa khuapi a teng Pa Suan Cin Thawn le Nu Niang Ngaih Mante tapa Tang Dal Sian Dik in a beisa May ni 4, 2019 ni-in Oral Roberts University, ORU panin College of Science and Engineering magna cum laude tawh gualzawhna ong ngah hi. 24, Tulsa khuapi a teng Pa Thang Suan Gin le Nu Ning Za Huaite tanu Lia Lian Sawm Dim Cing, Cing Boih in a beisa May 13, 2019 ni-in Oklahoma State University, OSU panin Bachelor of Science in Business Management tawh gualzawhna ong ngah hi. 25, Michigan State Battle Creek khuapi a teng Pa Hang Cin le Nu Cing Nute tapa nihna Tang Khup Suan Lian, Lianpi in a beisa May ni 4, 2019 ni-in Siena Heights University panin Bachelor of Business Administration tawh gualzawhna ong ngah hi. 26, Florida State Jacksonville khuapi a teng Reverend Joseph Sian Khual le Sianu Esther Hau Zam Cingte tapa Tang Michael Cin Sian Mung, Mung Mung in a beisa May ni 9, 2019 ni-in Florida State College Jacksonville panin Bachelor of Applied Science, BAS, in Supervision and Management tawh gualzawhna ong ngah hi. 27, Florida State Jacksonville khuapi sunga teng Pa Khai Mung Ngin tapa upen Tang Vun Suan Piang in a beisa May ni 9, 2019 ni-in Florida State College Jacksonville panin Associate in Arts tawh gualzawhna ong ngah hi. 28, Kentucky State Bowling Green a teng Pa Kham Kap Thang le Nu Lian Hau Cingte tanu Lia Khawl San Nuam in a beisa May 10, 2019 ni-in South Central Kentucky Community le Technical College panin Associate in Science tawh gualzawhna ong ngah hi. 29, Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Nu Niang Khawm in zong a beisa May 10, 2019 ni-in South Central Kentucky Community and Technical College panin Associate in Science tawh gualzawhna ong ngah hi. 30, Tennessee State Nashville khuapi a teng Sia Joseph Thang i a it mahmah a innkuanpih Sianu Niang Lun Dim in a beisa May ni 4, 2019 ni-in Tropical Nazarene University panin Master of Educational Leadership tawh gualzawhna ong ngah hi. 31, Nashville khuapi a teng Sia Alh Khan Tuan, Sia Tuan Pu le Nu Vum Khawl Vungte tapa Pa Gin Kap Thang, Thang No in a beisa May ni 7, 2019 ni-in Nashville State Community College panin Law Enforcement tawh gualzawhna ong ngah hi. 32, Nashville khuapi a teng Reverend Michael Lian le Sianu Hau Dim Sangte tapa Tang Daniel Nang Muang in a beisa May ni 7, 2019 ni-in Nashville State Community College panin Criminal Justice, Law Enforcement, Social and Life Science tawh gualzawhna ong ngah hi. 33, Nashville khuapi a teng Reverend Thawng Ngaih Khup le Sianu Niang Khawm Mante tanu Lia Cung San Lun in Nashville State Community College panin Accounting major tawh gualzawhna ong ngah hi. Tu tunga kong pulak teng uh pen ong kipuak teng hi-in, mailamah ong kipuak bangin ong kisuaksak toto ding hi. Nu Cing Hau Mang, Haupi ong nusiat dahpihna. Zogam Lailui khuami Tedim Sakollam venga teng Suktebeh ong nusiasa Pa Kam Cin Pau le Nu Niang Go Cingte tanu upen USA gam Fort Worth, Texas a teng Pa Do Suan Lian in a it mahmah a zi Nu Cing Hau Mang, Haupi, kum 44 in a beisa May 13, 2019 in gilsung damlohna tawh ong nusiatna hangin Zeden TV in kidahpih le kilainat mahmah hi. Nu Haupi pen Zolai Siangtho ong teisak masa Reverend Dr. Kam Khua Thang monu zong ahi hi. Nu Haupi luanghawm zong ong tung ding May 18, 2019 Saturday ni zingsang 11 hunin Fort Worth khuapi bulphuh Zomi Baptist Church makaihna tawh Reverend Pau Khup in vuina nei ding cih thu kiza hi. Nu Haupi hong nusiatna hanga a dah a kap sanggam u le nau meltheih a kuamah peuh a diakin a nusiat a pasal Pa Do Lian le a tano tegel i biak vanglian Pasian in hehnepna bucing ong piaksak nadingin Zeden TV in thu kingetpih hi. Leitung thuthang. US le Iran kiphinna khang semsem. Thupuak Pu Khawm Pau. Iran gal ginna tawh US kumpi in galtem bawpi, galvanleng hoih nono Middle East ah a puak banah galkap 120000 puak ding geelna a neihna hangin Iran thuneite in US ten a lauhuai mahmah kimawlna ong pan uh hi. A zenzenin US in Iran ong do leh a tembawpi uh kisuksiatsak dinga, tua banah Israel zong ka kap ding uh hi, ci-in April 14, 2019 ni-in genkhia uh hi. Hih thu hangin Iraq gama US gammi nasem a poimawh velvel khat le nih losiah May 15, 2019 ni-in US kumpi in samkik mang cih thu kiza hi. US le China sum tawh kidona khauh pai semsem. Thupuak Pu Khawm Pau. US le China kikal sum le pai tawh kisai vanzuak van kileina thukimna kician A neih zawh lohna hangun May ni 10, 2019 ni-in US kumpi in US gam hong lut China te van dollar billion 200 man tungah siah tam lak dingin khensat uh ahih manin China ten zong US van China gam a lut dollar billion 60 man tungah June kha pan siah tam lak dingin May 14, 2019 ni-in tangko khia uh hi. Ahi zongin a hoih pen dingin kikum toto lai ding ci uh hi. Nigeria galkap 17 si. Thupuak Pu Khawm Pau. Mali gam le Nigeria gam kikal Tongu khuano kiangah gamsung singnuai mi thautawiten Nigeria galkapte May 15, 2019 ni-in ambush uh ahih manin galkap 17 si-in 11 mangthang ci-in Nigeria thuneiten genkhia uh hi. 2020 US kitelpi a lut ding candidate mi 24 pha ta. Thupuak Pu Khawm Pau. Kum li ah khatvei ta kibawl ong tung ding US President kitelna ah a dem dingin May 15, 2019 ni ciang candidate 24 kikipsak khin ta hi. Tua 24 te lakah mi 22 pen Democratic Party pan hi a, a dang nihte ahih leh Republican Party pan hi-in President Trump le a dang khat zong kihel cih thu kiza hi. Meitei thautawi mi 24 te thong kum 2 kikhia. Thupuak Pu Khawm Pau. India kumpi a lang pan singnuai thautawi ahi Meitei singnuai mite galkap mi 24 te pen thong kum 2 ta khia dingin May 15, 2019 ni-in Sagaing Division Khanti khua thukhen zumten khentat uh hi. Hih Meitei thautawite pen tukum kipat lama Kawlgam kumpi in Naga singnuai mite phualpi a buluhna pan a matkhak uh ci-in thuneiten gen uh hi. Tutung ZNTV pan news tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toihno hi.